nii, seekord on vähe teistmoodi. Tere hommikust siia. Võistlustiimi liikmed ja autod peaaegu lähevad kõik eraldi võistlusele. Sellepärast, et ma pean oma autoga minema meil Forssi silda, siis ei olnud seda mõtet bussi taha panna. Martin oma on bussis, buss läheb pessu veel. Banderas viib pessu. Martin tuleb eraldi oma autoga ja Magnusega me oleme vist koos ikkagi ja Tanel tuleb ka eraldi veel. Sellepärast võistlused on nii lähedal, siis me peame ööseks koju tulema ja meil on autosid vaja, millega edasi-tagasi laitsa vahet liikuda ja buss jääb ööseks sinna. Võt, seekord paneme siis Paetonil paagi täis, bussis kütust on ja nüüd lähmegi Forssi ja vaatame silla regulli üle, sellepärast et see on pandud koha peal plaatidega ja kas teiselt poolt tagaratas sai ka pihta või ei saanud. Aga see ratas sai pihta. Vaatame, kas siit jäi kõik paika. Pannakse pidurid peale, roolid lukku, roolid pannakse, mis sa paned selle loodiga paika? Loodiga paika, et sirga läks. Ma arvan, see drifti auto omanik ei hakka virisema, kui ta rool natuke viltu. Kunagi ei tea. Kunagi ei tea või? Ütlen, ei, Magnus halvasti tegid, pead uuesti tegema, rool on viltu. Ma väga palju ei jõua seda rooli isegi vaadata, kus ta on. Ta käib vinta-vänta. Nii, vaatame nüüd, mis see pink ütleb meile siis. Näitame neid numbreid kõigile ja kas on pahasti või ei ole siis. Kas on kõver või ei ole? Kui täpselt Magnus pani paika siis koha peal plaatidega esimese rooli otsa? See on tagasild üldse? See on kõik sillad. Kõik sillad on see? Jaa. No, maailma kuulus YouTuber. Yes. Maailma kuulus Forsi töötaja, legend Rain. Kaua sa nüüd Forsis oled töötanud? 25 aastat. 25 aastat? Mitu õlivahetust sa teinud oled selle aega? 2 miljonit. 2 miljonit või? Mitu O-ratast või sarniiri oled vahetanud või jumalauda? No otsi mu nimi üles. Sul on nimi ka siin on? Siin on palju nimesid. Need on OG fännid. Siia enam rohkem osta ei saa, need on vanad esimesed. Maksa palju tahad, aga enam ei saa. Ei no kui sa väga palju maksad, siis ma saan siia ette kirjutada kuhugi suurelt midagi. See on pahandus. Alla küll kohta. See on pahandus või? Jah. Täitsa lahku jooks või? Ja see on kokkujooks, aga topelt see, mis ma alguses panime siia. Nüüd on hea driftida nii. Riia kontaktist on see. Aga eest? Palju, kuidas sinu sillas ja seaded on eest? Sa ka ikka natuke lahku jätnud, jah? 30 on kogu lahku jooks. Praegu pole strool otse ka veel. Lukku panemata. Siis kohe teada. Nii et on tunda, et midagi on viltu, aga oota ma sõitnud. Aga ma peale riiet sõitnud ei olegi. Aeg, jah. Siin on ratas on ka viltu. Kõik on viltu? Yes. No jumal tänatud, paneme siis Forsis kõik paika ja siis laitses võib-olla saab sõita. Oleme jõudnud laitsesse, autod mürisevad, kolisevad, kui inimesed panevad koksi üles. Täna on siis tasuline trennipäev ainult 3 tundi, mõlemal prool ja semiprool. Ja vaatame, kas Karel julgeb gaasi vajutada põhja, et ta enesekindlus hakkaks tagasi kogunema, et midagi katki ei läheks enam. Ma ei jõua varsti. Arvosad saavad otsa, raha saab otsa, pott hakkab otsa saama, kõik saab otsa. Nõus? Kestab. Tanel ütleb, kestab. No las ta kestab, loodame, et kestab kaua veel.
täitsa uskumatu, kuule sain sõita 6 ringi, et midagi ei juhtunudki või. No enesekindlus oli kehva, nõrk alguses, sõitsin miinimumprogrammiga seal poole gaasiga, vaatasin, et kõik toimiks, siis panin juurde ja viimased 2 panin siis. Saab sõita küll. Ülekanne võiks olla gramm pikem või siis võiks pööret rohkem panna, aga ei tea, kas julgeb. Ja vist enam-vähem, mis Potter ütleb nende paari ringi kohta? Enam-vähem, viimased paar olid enam-vähem. Ütleme nii, et kui vänt ei oleks just laiale lennanud, siis ma küsiks rohkem. Mul oli natuke vastupidi, et algus oli nagu enesekindlust rohkem, aga siis hakkas jälle see esimene silinder piinama mind. Ja ühe kord suri auto välja jälitusel mäe otsas niimoodi, et vaatasin, et kuhu ma jõuan sealt mäe otsast. See oli päris ohtlik, jah? Piirde poole läks täitsa. Jah, ja Laitse rallipark on üllatanud siis kõiki sõitjaid rohkem betooniga. Esimeses kurvis, mis jääb jäädavalt nüüd sinna. Martinil oli korralik aggression, nagu selles mõttes, et päris ägedad sõidud. Martin on see aasta mingi uue hingamise leidnud, ma julgen väita. Vaata, aga ta paned siia ümber. No, hingaku siis nüüd siit karikad ka sisse, et Laitse koduradana peab tulema. Altekiga see pill on nagu teine elajas lihtsalt, sellega on nagu ülikõva sõita, aga saaks me selle esimese silindri asja ka veel. Mingid pooled ringid sõitsin ju 5 silindriga tegelikult. Siis lõpuks viimane ring, siis kõik töötas, selle pani muu küünla. Siis tundus liiga hull kõik. Jälle häda, sa pead jõudu maha keerama. Küsisin Martini käest, miks nii palju gaasit maas olid viimane ring? No jõud oli kõik olemas nüüd. Nii et vaatame siis, mis homme saama hakkab. Täna oli lihtsalt trenn. Homme on siis väike trenn, kvalifikatsioon ja hakkavad võistlused. Ja homme võib-olla heitlikud ilmaalud meil siin. Aga räägi sellest ka, kes sisse magas. Arno, oota. Ja. Tahad rääkida? Kõige suurem vinguja, mis kell on? Mis kell äratus on? Mitte vinguja, vaid kell kõige kohale suurem läheb? möliseja, kui keegi hilineb, siis Karel on alati see. Siis täna on ise see lammas. Magnus vaikselt ootab Sauel isegi hommikut kohvit, läheb tanklast läbi koos Kareliga. Tanel kirjutab, et kuule, Karel ei tulegi. Karel oleks tulnud, aga telefon, Android raisk. Aga iPhone'iga on samat asja juhtunud. Kõik äratused aktiivsed. Vaatan, no on iga päev, 6.20. Ja ei ärata. Ma olin hommikul, öösel kell 2 üleval. Hommikul kell 5 olin üleval. Ma olin juba nii ärevil. Saaks driftida. Ja siis vaatasin, mul on hommikul ongi. Tund aega, veel aega. Panin silma kinni. Järgmine ette olid Mari raputab. Karel! Saaks pidanud ammu olema juba Taneli juures. Tanel helistas Marile sellepärast, et viimane kord Tanel häkkis mu telefoni mannergul niimoodi ära, et ta pani selle hääletu režiimi niimoodi, et mul ei tule kõnet ka läbi. Aga mõnikord ongi see hea, saab rahulikult magada. Ja Magnus ei saa vaata püsti kasutada, ta ootab, millal ma lõpetan filmimise. No pane! Assarait, Porsche tööriistad lasti käima. Kuna vihma sajab, siis lähevad vihmarevid ette alla ekstreemid, millega mannergul sõitsime, peaks üli hea pidamusega olema, siis ei tule Andesteeri. Et vaatame, mis need on? Kas teil on suunad ka või? Mis see on? Mis ta on president või? Palju? President läheb sõitma muidugi. Pange iga valet pidi, tehke mingit pulli. Nii et päev otsa lubab siukest seenekat, ma ei tea, vaatame siis, kas saab kuivaga ka sõita või ei saa, või tulebki vihmane Laitse, mis on eriti põnev siis. Tere hommikust Mufasa. Lähed tuld kustutama? Taast ametis? Ei, ma olen tuld tegema ikkagi niimoodi, et ta-ta-ta-ta-ta. Ilm on meil kehva kahjuks, 2 ringi saab teha. Kohtunikud vahetasid, Sallu on hoopis kohtunik, tegelikult Leedu kohtuniku lend hilineb. Viller on natuke mures auto pärast, meil see esimene silindri asi on ikkagi segane seal. Kas piusti, küünal, juhtmestik, kenekas, laadimine on natuke kehva. Ai, võtad riski või? 2 ringi vihmaga ikka kestab. Selle vihmaga, kurat, ma ei tea. Kestab lõpuni. Teise käiguga. Pole üldse hädala. Lihtsalt ta võib nagu aegelt ja pika peale vaata.
vahelt ära. mis leiate sealt? Pane siia see alune mutter, vaata. Selle küljest. mis pikutad? Logelen töö ajal. Tööle? Nädalavahetus on vaba aeg, on ju? Saan kohe logeleda, jah? Sa päikest võtad vales kohas ja riietega. No tahaks ka magada nagu Karel magas. Magasin vähemalt voodis. Miks mees ei jõua voodisse? Esimene oli eessõit täiesti ligemärg. Sisenesin mõistlikult ja okei ring oli. Teine oli jälitus, ilusti hüppasin järgi kohe alguses ja siis sõitsin kergelt ennast lukku enne mäe seda ja siis kiirelt flippisin, aga rattad keerad ära, aga flip ei hakka kohe pihta, sest ma ei tea, see Akkermann või mingi asi on naljakas. Ja siis lõikasin järgi ja siis lõpp oli okei. Aga vaat Steve, mis see probleem on, mis nad teevad siin? No laadimine on madal ja viskab mulle sinna dashi seda ka ja tundub, et kui vendid lähevad tööle, siis tõmbab ikka hinge kinni autole. Aga täna ei olnud seda misfire'it praegu või seda nii-öelda, ma tundsin, et auto käib väga siledalt ilusti. Sa julgist tulla siia või? Nüüd poleks tööle ka sind veel? Ei, ma kuradi lasen jalga kohe siis. Enda suvist või? Tõmmaks see punane lint ette, et ära ei lähe. Ma aitan hea meelega, et kui on vaja nõu ja jõuga, aga lihtsalt, et praegu ma olen mures. Üks silinder, mis meil kunagi Dünoski vaata vahele jättis siis. Ja nüüd ka siin vahele jätab ja ta oli küünal on teist värvi, siis viitab ikka mingi mehaanilisele hädale. No vaata, Banderas keerab küünla välja. Viljar vaatab peale, nuusutab. Nuusutab jah, maitseb. Aga vanasti, kas vanasti, kui praegu ajusid ei ole, siis... Noh, ta on praegu tutikas on ju. Jah, see on tutikas jah. Teistel oli ilus kuradi tume rant ääres. Aga vanasti, kui sa hakkasid räägi sõitma, siis pidigi küünla pealt lugema kõik, aga siis ei olnud... Ja õite vanasti me tegime niimoodi, et panid põhjagaasiga vinississe, lülitasid auto välja ja tulid puksiiriga tagasi, võtsid küünlad maha, vaatasid, et kas segu on korras. Ja niimoodi käiski. Mis aastas oli siis? 1900. Siis kui hakkas internet meil alles tekkima, see oli 90 aastate lõpus päris. Ja siis 2000 aasta alguses hakkas meil natukene juba mingid andureid tekkima. Aga näed, kogemused tulevad ikka kasuks praegu ka ju. Jaa, mul lihtsalt ei meeldi, et see ots on nagu soe. Soe või? Jaa, värvi järgi näed ära. Loodame, et kestab ära ja siis saab diagnoosida, siis tuleb pikem paus või driftist? Täna peab vastu pidama. Siis kui ta ära ei kesta, siis tuleb väga pikk paus. Sellepärast tasub alati hoolikalt vaadata seda asja nagu. Anybody can actually pretty much enter, you just have to build the car. Now we have Martin Ojaste, very nice entry, gets both the inner and outer zones. Quite Martin juba läks siin esimeses kurvis. Poole sõitva Pro jaoks, aga Martin läks esimesse, et ta juba võttis selle klippi ära, aga tundus, et tal semiprood esimesse sabaklippi natukene puudu vist. Me vaatame, kas tervis on korras. YouTube'i vaatate hoopis. Tule Martin, mis tulemused olid? 80. Initiation oli kehva, ülejäänud rada väga hea. Siis 79 initiation oli lepik ja siis tänu sellele ei jõudnud esimest sabaklippi ja ülejäänud rada hea. Nii et ma ei saanud initiationit nii nagu ma trennides sain. Aga tegime väiksed triibud peale ikkagi autol ilusti. Keegi selle peale ei mõelnud, väga piinlik.
Näed, mida ühiskond arvab ja siis on Karel on piffidega, noh. Jällegi kaamerada ei löönud praegu. Ja mida Greta arvab? Greta arvab, et Karel paneb lihtsalt vastu seina. Ja siis Karel arvab, et ta sööb lihtsalt purksi ja näge vend. Ja mis tegelikult toimub, on see, et auto põleb, noh. Kõik ei ole rumalad. Thanks. Ja järgmine paar. Ei vaata enne Ruudi Lumiste, Martin Ojaste. Ruudi Lumiste siis BMW ja Martin Ojaste jälitajana Nissan 370Z. Ja tundub, et siin paljude sõitjate jaoks just sealt pääst alla tulles poole vahetused, see on päris keeruline järgi hoida. Ja teine sõit Martin Ojaste ees, Ruudi Lumiste jälitamas. Ja läheb Ojastel see teine ninaklipp vähekene kaugeks. Ja nüüd siis ootame kohtuniku otsust. Edasi Ruudi Lumiste. Huvitav, mis siis edasi jaotuseks? Ma hüppasin finiši või initiation joonel, hüppasin põhjakaga järgi veel nii palju kui sain. Ja sealt läks joonest, läks natukene nagu ninasse. Või otse hüppis see suurt alane. Oi! Eessõit oli ilus selles mõttes, jah, et huvitav, et nii kiire otsus oli, et see ei kaalunud. Ma ei tea, mis nad nägid sellest. Kas see tõesti, et sa nina maha võtsid ja sinu üle nõrva mineku nina oli natuke kaugemal kui temal, aga noh, see on nii pisike ju. Aga jälitsus oli muidu ülejäänud rada oli... Ta oli lähemal selles mõttes, jah, kõik aja on ju. Ja siin on nüüd palju liiamal vaata. Tagakares on kõigil lähemal, jah. No siin ei ole lähemal, praegu ei ole. Aga mul läks ikkagi laiaks. Ojastel see... Siin aega kastis oled sees. Ja aga ninal. See teine ninaklipp vähekene kaugeks. Muidu oleks liini pealt võitnud. Okei, ma saan aru, jah. Ma seda ninaklippi niimoodi näinud ka. Sest Chase'id on... Võiduks või? Vaadaseks võiks jah, see aasta polegi saanud veel ühtegi. Palju Martin? Taugapils veel võtab ära selle karika. Kui paneme viimast etappi. Kui toob 32 välja kukkumis, siis ma jäägi Taugapils. Sa oled lipa-napa. Ma sõna halli veel. Tuult ei ole, vaata see on see probleem.
trenniringe 2, tegelikult sai 4 lõpuks kokku. Esimene oli siuke tämp, aga tegelikult oli täitsa kuiv. Oleks võinud kohe panna. Aga no natuke tahaks saada seda pööret juurde või rattakiirust kiirendamise peal just. Ülejäänud raja osas on okei. Lihtsalt natukene grammi jagu, et keegi eest ära ei läheks. Aga siis tuleb ise lihtsalt varastada, muud midagi. Viljar on kohal, tunneb huvi, küsis, ma ütlesin, kõik on hästi. Ta vaatab logi igaks juhuks üle. Ja, vaata, kõik ei tea, mis vahepeal juhtunud on. Aga nüüd ongi teistmoodi, vaata, sa kuuled ja näed ka, mis auto teeb. Sa võib-olla näed midagi muud. Ja, vaatan läbi video. Ja, video ei ole see, mis päris hääl oli ilus. Aga kuidas drift on nüüd koha peal vaadata? Ütleme niimoodi, et kui nii kaua, kui need rattad on all ja näed juba kiirust, vaata, et pro-klass, siis hakkab juba niimoodi, et vaatad, et aju hakkab ise kaasa mõtlema, huvitav, kuidas ise ka lööks vedelaks äkki. Ei, päris see betoon on päris hirmus muuga, hüpatav. Sellepärast semiproos, kes niimoodi, nad läksid juba, hüppes tulid juba tõmbasid kässadega sirge peale ennast maha ja lasid niimoodi pikalt niuelda. Siis siin ikka käib ikka juba nagu andmine seda rõvet. Päris karm. Kaeks. 88 punkti. Fluidity 15, commitment 14, angle 26, line 33. Üli ka. Sa panid ikka hüppet, jumper drift. Tegid 9 kappani praegu. 9 kappani versid. Kuule. Aga ta oli nagu nii ees. Ikka olen teinud. Kurat, palli võit ei saagi. Juba väga-väga suur. Olin vist nurga peal. Mida mingi... Eelmises selles oli paremini kaamerameeste error praegu. Väljast tuleb ikka nii aeglane kõik. Ja tulemuseks Karel Piirojale 88 punkti teisest sõidust. Position 1 on siin ju. Persid sõits üle ja pakki. Kurat, ei saagi jälle kvallivõitu siit või? Tahaks ühte kvallivõitu ka ikka saada. No põnev, vaatame siis, kes siit vastu tuleb. Top 16. Hea töö, Rais! Hea töö! Väga kaua mõtlevad. Ilus jälitus. Aga enne esimese sõit oli grippi natuke... No ei arvanud, et nii palju grippi ikka esimeses kurvis on. Tuleb veel julgemalt ja veel sügavamalt.
radadeni kuuldaks vaata. Ja võib-olla jah. Kaartlased pilved tuleb. Ma räägin, pilved tulevad, ma arvan, et siit tuleb. See ei lähe üle räägi. Anna või mees ka vahel. Kahjuks võistlus ei vea ikkagi nii välja, et oleks kuiv. Nüüd on Kareli esimesed ringid siis täiesti märjaga ilmselt. Kuigi ta tibutab jälle, nagu sabistab. Aga no pilved on süüksed, et siit tuleb. Vihma olukorras ilmselt see lead run ei ole kõige parem asi alguses. Selles mõttes, et eessõitja ikkagi paneb joone ette ja kui sa sealt välja kütad, siis on paha. Siis on eessõitja viga kohe. Oleks safe sõita taga, aga Karel sai nii palju punkte, et peab liidima kahjuks. Ja rada on nüüd täiesti märg. Haise, kui libedalt lähevad reis. Ma ei saa vaadata. Kõik jooksed tuppa. Mööda ja ühesõnaga su enda ees ei olnud ka hea sõit nagu, see seina ääres jäid seisma, ehk siis mine ikkagi ilusti jälitama. Aga libe on. Täiesti mööda, seal ei seisma ka. No jah, sest ta vajus liiga kaugele, vaata, ta tuli liiga seest. Inertsi tekitad jälle. Aga vaata, kui palju sa tekitad selle vihmaga, millal läheb seina, millal ei lähe. Raske on seda. Seda palkimiseks enam ei vaeta ju. Ei, seda mitte. Oli seal oluliselt parem, seal mäe peal see, või noh, viimane see poole vahetus, mis siia ülesse tuleb, oli kuradi jälle nagu natuke sirge sul see pill, ma ei tea, ma ei oska midagi öelda, vaatame, kuulame, aga Proximity oli väga hea. Ega Ragnar ka sinna esimest kästi nagu mehelikult ei läinud, ta nurga võttis ära. Tuleb otsus või? One more time. Meie oma jah, Tanel ja Reeda. Top 4, nüüd on poodiumi lugu. Ilusti tuleb jah. Aitäh, Tanel, me vaatame sõitu veel. Normaalne spoiler on jah. Esimene kord oli üllatusena, et libe oli. Oi, kui libe see oli. Aga liidina, sul oli päris alg tegelikult ees minna alguses. Oligi, sa ei tea ju midagi. Ma ei teadnud mitte midagi. Kiirendus maa peal tundus, et nagu peab. Ja siis sealt hakkas libisa võtsin. Oi. Ei, kurat, kas jääb seisma? Pool finaal.
said täpselt ennast ikkagi ilusti kui algusest peale järgi. Kareli eelis jälitsus ongi pigem kordust vaadates paralleelselt opeerimise osa on nagu tundub parem kord ja kõik eessõit järgi. Ja võib-olla eessõidus ka see enne viimast sama klippi oli ta see nupp parem, ehk siis sõidu trajektoori ja nurga punktid annavad talle parema tulemuse, aga vaatame, samas oli tal ka see sisenemine oli ikkagi esimest samaklipis päris kaugel. Mis see nüüd siis kokku kohtunike jaoks summa summarum tuleb? Purkausile ei saa minna. Come on. Kuigi see Purkausi see viga nagu valutab ka Kareli kasuks veel. Liitu liid oli omp. Ei olnud. Liitu liid oli Karelina. Kareli Chase oli ka parem. Videokordust vaatad ka, et see tundub ka nagu meie. Ja Karel ise ütles autost nägi, et Purkaus oli räigelt nagu vobeli ja understeer sinna minek. See oli nii suur pikk auto. Seda ei tunne, jah. Purkaus pani mulda ka veel, jah? Come on. Kivitumi. Ai! Hau! No nüüd tahaks küll kommentaari saada. Ei kujuta ette. Ei tea. Vinci Kelskis, 3.-4. koht, Vinci Kelskis. Ja ongi olemas. Sa jätkisid vahepeal natuke isegi lasi eest ära. Ilus liid, väga ilus. Kasti sai ka. Ma tänan, monsieur, ma tänan. See on mingi French nagu. French girl. Paint me. Pole Kareli oma. Oi, plää, kui see ka nüüd ei tule reis, siis ma lähen küll kuhugi ukse taha koputama reis. No vaata. Aga vastast ei saa ju teada. Nad ei ütle praegu ju. Ei ütle jah, aga siin ei ole vaja öelda. Me teame ise ka. Nad ei ütle ju. Me teame ise ka. Ei on lõplik ära. Minu arust nad ei öelnud semiproos ka. See Karel eessõidus ja taga polnud ja mingit semid. Kui OMT ei ole. No kui OMT on, siis on teine asi. Mille eest? Ma viskan selle sama odaga siit ka. Märnikut või? Meil on nii palju odas, me saame isegi kuulipildad teha siit. Six shooter. Nii on nii kaua läheb aega, jah? Ei, seal on vaja asjad üle vaadata.
tegelikult me teame, kes võitis, aga lase neil natuke seal praadida ka ja... Oota kindel, et Karel ei lükanud või? Äkki leiab midagi. Ma tähendab, kui sa sükest liidi ja Chase'i saad teha, mida sa päev otsa tegid? Mulle meeldib see, et Magnused lambist lihtsalt 3 aastat pealt jumala terav. Oleks muidugi. Ta hoitis Burkovsi vastu veel varu, ütles. Et oleks vist pidanud seal panema ju pool inni. No, küsi ja sa saad, õnne. Ai, aga... Mida? Ütleme nii, et see viimane pikklipp nüüd nagu mingi perfecto küll ei olnud. Ja, aga eesliid oli ikka parem. Ma arvan, et nad ei otsi, nad võrdlevad jooni. Ei no, ega vaadates seda, kui hästi ma sain joonepunktidest aru ja mis täna nagu toimunud. 103. Siis selles mõttes, et variant on see, et teid saadetakse omptile, sellepärast hoitakse kinni. Ühesõnaga, vaadates neid joonepunkte ja kõiki neid asju, siis tegelikult me ei saa üldse milleski kinni. Meil oli ju ideaalne ees. Lähme siis passima. 3. koha sõit oli peaaegu ilus, Kareli eessõit oli, initiation oli jälle okei ja esimene kast käes, aga viimasest kast jäi natuke puudu ja jälitus oli kuld. Ja nüüd ei teagi, kas saab poodiumine või ei saa. Seda me siis näeme autosutamisel juba. No kas tunned maitset? Jah, tundsin. Hommikul juba tundsin, vaata jõudsin seal magada ka. Aga... No vist on, ma ei tea. Ei öeldud sulle ju? Ei, mulle ei öeldud ja ma ei tea, ma ei ole sõiti ise väljast näinud, vaat. No, Chase'id läksid ikka järjest ulmemaks, et need olid ikkagi kuld ja nii kui sa saad esimest sabaklippi kätte, sa viimasest võid välja, ei saa sellest loogikast aru. Aga muidu vaadati lõpus, kas Vinci Kelskis sõitis no-go's ja kas ta oli ratas joone peal või oli sees? Sees. Mul on sisekaadel, ma võin viia kohtunikele. Siis on juba maitseid uus. Jaa, oli muidugi, ta peaaegu läks torbikule pihta. Siis küll võib-olla, jah. Seda vaadati ja päris mitu korda. Mulle lootust on, ärme hõiska veel, aga me arvasime Burkovsi vastu ka, et finaal, aga näed, Vomp või minu vaata. No see oli siuke natuke siuke, te mõlemad initiation oli täpselt samasuguselt nagu imelik ja siis Chase oli suht võrdne ja siis oligi nagu, et mille pealt siis antakse. No võt, tasub sisse magada, kui pea päev. Ma arvan, et 3. koht oleks super. Viljar pani sulle seal 0,02 boost juurde, vaata, kohe tuli. Kohe hakkas tulema. Kohe sinna juurde. Härra Spotter, tubli töö. Ei, äge. Kõva. Nagu we had the speed. Oli speed, aga lihtsalt ma kujutan ette, see sisenemine, sa ei taha minna sinna. Ta ei tahtnud, jah. Ma viimane kord ütlesin, et mine nüüd, siis ta ütles, et mine vaata, ole ja kas betooni äär on kuiv ka või? Siis ma läksin vaatasin, ütlesin, on kuiv. Oleks ma ausõna ka lõppu öelnud, siis ta poleks sinna läinud. Ülikõva. Aga Chase'id? Super. Täiesti ebareaalne. Ma ei ole näinud sõita, just kaagutanud neid mul ilmisid niimoodi. Mul nii palju neid. Teil ka kõva. Very good. Teil ka muidugi. Väga hästi. Hästi. Aga kõik on poodium. Lõpus läks. Arel Piirvaja. Frederik Spreto. Kristjan Puros. pealtvaatajatele ja
homme alustame teeme selfie ka. Pane keel vastu. alguse, nii et homme päev kindlasti ei tule ka vähe huvitav. Tuli võideldes raskelt tähtede poole. Mina olen kõige rohkem rahul sellega, et meil kiirust. Kiirust on ja ma vaatan sellel rajal. Ja sellel rajal, tal olid ekstriimid all, ma vaatan. Olid jah? Ekstriimid all. Ja jõudsid. Saab minna või? Kurat, raiskamine. No võt, pange like, subscribe, kommenteerige järgmiste karikateni. Street Masters on järgmine, no mis see on?